Февралиин 18-да буддын шажанай литын ёһоор шэнэ жэлэй түрүүшын үдэртэ наранай гарахаһаа урид Балдан һама сахюусан морилжо ерэдэг. Орос уласаймнай бүхы дасангуудта энэ сахюусанда зорюулагдаһан Сидор һамын хурал уншагдадаг юм. Заншалта ёһоор Хориин аймагай һүзэгтэн эртэ үглөөнһөө Анаа дасанда олоор ерэжэ, хуралда хабаадаба. Жэл бүхэндэ һама сахюусанай үглөөгүүр һама сахюусанай хуралда жэл бүхэндэ ерэдэбди. Анаа дасанайнгаа хойморто, Анаа нютагта байдагбди. Ерээ гүдэмнай аргагүй. Жэл бүхэндэ ерэжэл, иигээд булта нютагаа шадатаяа, энэ Сагаан һараяа угтанабди. Байгша ондо Буряад ТВ субаг үглөөнэй 6 сагһаа Анаа дасанһаа анха түрүүшынхиеэ Сидор һама хуралай сэхэ дамжуулга ябуулаа. Уласаймнай бүхы һүзэгтэн һама сахюусанай элшэ хүсэндэ, адиста хүртэхэ аргатай байба. Мүнөө жэл бидэ Анаа дасан дээрээ энэ Буряад ТВ-н арга шадалаар манай Анаа дасанай ламануудай энэ түсэбэй талаар табигдаһан иимэ хэрэг, арад зондоо нэгэ жаа дүтэ байхын, наһатайшье зон байха, залуушье, үхибүүдшье байха, тиихэдэ гэртээ энэ Буряад ТВ-гээ носоожо, Контактаар гү, Телеграм соо гү оложо, энэ хуралда хабаадажа, хуралда гэртээ бурханайнгаа хажууда зула бадараажа, хүжөө үргэжэ, бурхандаа мүргэжэ, энэ сэхыень дамжуулга хаража һуухада бидэ ламануудаар хөөрэлдөө, тиимэ хэрэг арад зондоо бидэ дүтэ байха ёһотой. Сэхэ дамжуулгада хөөрэлдөө ябуулһан хоёр хүтэлэгшэд гараһан бүхы асуудалнуудые олон тоото харагшадта ябууд тайлбарилжа байгаа. Хожомоо иимэ буянта хэрэг жэл бүхэндэ эмхидхэжэ байхабди гэжэ хоёр тала түсэблэнэ. Ага нютагай Эрдэм Дашиев хүршэ Хитад орондо ажаллана. Жэл тухай тоонтодоо амаржа, дахин хари гүрэн гарахынгаа урда Сагаалганай хуралнуудта хабаадаба. Балдан һама хуралда бүхэли һүни һуужа, зальбаран, маани мэгзэмээ уншаа. Өөр соогоол «Ом мани бадмэ хам» гэжэ уншажал байнаб. Тиигээд лэ бүхы хүнүүдтэ һайниие, ганса юун, гэр бүлэдөө бэшэ, бүхы хүнүүдтэ һайниие хүсэхөө һанажал байнаб досоогоол. Балдан һама бурхан хадаа буддын шажанай эгээл хүндэтэй һахюуһадай нэгэн юм. Хуралай түгэсхэ үедэ һама бурхамнай тэнгэриһээ буужа, дэлхэйе тойродог юм. Энэ хуралнай хадаа энэ гол ехэ шухала хурал, энэ орожо байһан улаан морин жэлэй энэ Балдан һама бурхантайгаа энэ жэлээ эхилнэбди, угтанабди. Мүнөө бүхэли һүниие хуралаа хуража, үглөөгүүр 6 сагһаа үүр сайжа байхада, Балдан һама сахюусамнай буужа, бидэнэрые бултыемнай тооложо, хаража, жэлээ ехэ һайханаар эхилхэл даа. Һама хуралда ерэхэдээ жиндагууд заабол хадаг абаад ерэдэг заншалтай. Эдэ сэнхир хүхэ хадагаар шэнын нэгэндэ лама санаартанаа, бэе бэеэ золгодог. Бүхы арад зон, бүхы бүгэдэ монголшууд булта эбтэй эетэй, элүүрынхэ. Бүгэдэ бүхы зон лэ һайн байл даа гэжэл, бүхы һайнай түлөө лэ ябажа байна зон лэ даа. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа, Ага тосхонһоо.